Tipra Motha YTF jobab rinai. Tipra Motha YTF jobab rinai. Belai hambai. Noni media no belai hambai yapharo. Tamni hwnbale norok chwngbai baksa satung kwpramma o tini haini hai chini bike rally o norok participate khaiwi norok no bo chwng nukha. Chwngbai baksa baksa chwngbai rally khai phaimani bagwi ambai nono paiphlaiya hambai yapharo. Tini chini 12 Takarjala constituency ni Takarjala, North Takarjala school ni simi chwng kaham khe no gathering khai naithok khaiwi chwng bike rally khai phailaikha. Bike rally khai phaiwi chini again route map to sajak nono Bonkumari tei chini phaiwi Jompuijala, Bonkumari, yango phai Khumtaiya, Bikram Molsom, Champaknagar main road kawi chwng Montfort twi phaiwi tini oro Syndicate o phai sok paikha chwng oro lastly complete wng phaikha. Tai chwng belai omono chini message tongo, ang kaisa saka je tini chini o bike rally kuno agenda kotor bo hinwi mano, chikon bo hinwi mano. Area o santi tongnani bagwi, area o kisu kisu violence khainani chesta khai tongo, jeta duskriti hinwi mano, jeta somajdrohi hinwi mano chwng. Omo hai borok rok chini area o habwi mane tamoni sanai bono hor hor rogo bike twi habo, mane ekta usringkhol ekta srishti toiri khai tongo, ekta poribesh nosto khai tongo. Oboroni birudde no tini o je bike rally, je tini je somabesh hinwi mano kaisa. Kaisa chwng omo chini Tipra Mothani warriors rok ekta wansuk laikha chwng area o kaisa peaceful kaisa chwng bike rally chwng khainani dorkar. Ambai tini o bike rally chwng khaikha, oro phai manjak phaikha chini area ni leader, chini honorable MDC borok gwnang Ganesh Debbarma, chini o Takarjala ni senior leader borok gwnang Arjun, tei YTF ni chini youth icon hinwi mano chini Suraj, tai chini oro phai manjak phaikha chini district ni secretary, chini Hayung Debbarma, tei Amrit district ni president, Amrit Debbarma, TWA, YTF, Tipra Motha miliwi ang joto tini o lukurokno chini oro phainai rokno bo kha kaham bai yapharo, tei amchaini chini lukurokno bo haino as a bidhayok hisabwi, as a MLA hisabwi ang mono sanai, norok kuno atongko ta wngdi, chini o area o chwng kaham no tongo, Tipra Motha no tongo, chini Bubagra ni logi no, chini je Greater Tipraland ni, chini je wansukmung, chini je thansani wansukmung, abono tini chini oro tongo, chwng tini srai srai nuklaikha. Bwswk rok bike wngkha na tini abo? Ha? Bwswk rok bike wngkha? Tini 1000 ni upor bike wngkha, chwng nukha, kaham khe no chwng discipline ni babe no chwng phai sok phailaikha, 1000 above tini motamuti bike wngkha. Aswk satung giring giring no twinai, ta aswk bai nokni thani o kuno bike rally khlaima jaga kuno osubida rok da wngkha sa? Am hai to chwng emon satung to tungkha, abo to ukulok tongnai rok bo suffer khaikha. Hwnkhe tuphano satungni bising tiphano chini warriors rok emon ready, jeta chwng tini jesa khe chwng o peace, o bike rally no peaceful painai hinwi no kuno osubida kwrwi khe chwng o Syndicate o phai sok phai. Kwbangma BJP rok, kwbangma BJP rok sai tongo tabuk Tipra Motha baikha, baikha, kwrwikha, bebak jugwi tongo hwnwi. Abo khe bwswk twi kubui rok sao. Amon ta hin saka ang. O 20-25 jona ekta bike twi ekta bahini tongo o jaga o tabuk. O bahini rokno biyang thangwi chukhrubi rinai. Yango Champaknagar twi gurio, hai khe Jompui o se thango, Takarjala o se thango. Khai ekta area o ekta ongko khai tongo je, atongko kaisa sristi khai tongo. Oborno sao je Tipra Motha kwrwikha, ei Maharajan dol kwrwikha. Omtwi rok khai to chwng kintu uansukjak already no bubagra rok sajak je chwng tei bisi din naliya. Chini je target, chini je Greater Tipraland, chini je constitutional solution ni bagwi chwng kintu movement khaina thang tongo bwskango. O Takarjala amchaini bororokni kaisa bhumika dorkar ebong o bhumika chwng tini rwnani bagwi already chwng uansuk lai tongo. Hambai sir.